Tere tulemast kuulama konservatiivse kristlase taskuhäälingut. Iganädalane sügav vestlus usu, poliitika ja kultuuri teemadel. Teiega on täna Marko Müürisepp ja Hans-Krist Loime. Tere tulemast kõigile kuulajatele, vaatajatele, kes meid vaatavad YouTube'is. Uus podcast, võib niimoodi öelda, eks ju? No jah, ütleme saade pigem. Pigem saade, jah. Et minuga on Marko Müürisepp, mina olen saatejuht Hans-Krist Loime ja siis meie saate, ütleme, podcasti nimi on siis konservatiivne kristlane. Jah, täpselt. Ja mis siis meie saate põhieesmärk või fookus võiks olla? No me vaatame poliitikale, kultuurile kristlase vaatenurgast, aga konservatiivse kristlase vaatenurgast. Kuna on teada ju, et tänapäeval kristluses levib erinevaid suundi, siis kuna me ise poliitiliselt oleme konservatiivsed inimesed, siis me oleme ka konservatiivsed kristlased selles saates. Jah, täpselt. Et siis me proovime oma vaatajatele ja kuulajatele iganädalaselt olemas olla ja päevakajaliste teemadega siis ütleme eetris olla nii aktiivselt, kui me siis suudame. Jah, no me plaan on ju selline, et me alustame kõigepealt pool saadet teeme päevakajalistel teemadel ja siis teise poolt saadet teeme üldharivatel teemadel nii poliitikast, kultuurist kui ka kunstist. Täpselt. Et siis, aga hakkame siis saatega peale, et kuna meie saade on suhteliselt lühike 30 minutit, siis proovime kiirelt sellise päevakajalisemad teemad läbi käia, et eilses aktuaalses kaameras vaatasin, jälle tõstatati teema, mida tavaliselt ei taheta teha. Et võeti jälle üles hasartmängu seadus. 4. detsembril otsustas Riigikogu vastu võtta hasartmängu langetuse seaduse. Ehk siis järgmise paari aasta jooksul langetatakse 2% hasartmängu, ütleme, maksu. Kui kõik asjad tõusevad, siis vähemalt midagi langeb. Hasartmängu maksu langetada, et see on sama, et aga miks nad siis ei hakanud alkoholi aksiisi langetama või tubaka aksiisi langetama? Miks nad võtsid nagu, see on samasugune pahe, et miks nad hasartmängu selleks võtsid ette? Jah, täpselt. Sinu lemmik võib-olla inimene, kui võib nii öelda jutumärkides, Mark Võrklaev ütles neljapäeval ERR-ile antud intervjuus. Eesti 200 Riigikogu fraktsiooni liige Tanel Tein ähvardas koalitsiooni kukutamisega, kui hasartmängu seaduse muutmine poleks toetust saanud. No ma ei kujuta ette, et mulle tundub see nagu lihtsalt selline nagu väljapressimine, nagu puhas väljapressimine, et keegi kuskilt erakonnast, millel on, ma ei tea, kas see oli 1% rahva toetus. 1,7 nüüd. Et alla 2% toetusega erakonnast üks rahvasaadik siis otsustab seda, et juhul kui tema toetatud, tema algatatud hasartmängu maksu langetamist läbi ei viida, et siis koalitsioon kukub. Aga mina kuskilt kuulsin, et Mart Võrklaev ütles, et tegelikult tema üldse ei tahtnud, et see seadus vastu võetakse, aga ikkagi ta oli sunnitud seda tegema. Kas siit võib järeldada midagi sellist, et Tanel Tein teab midagi, mida meie ei tea, sest ta väidab väga, ütleme niimoodi, tingivas kõneviisis, et nüüd hakkab raha kultuuri ja sporti tulema. Et kui maksu langetada, et kui tuleb sisse, et kui see, kust raha võetakse, ta võetakse vähem, et nüüd siis hakkab rohkem tulema. Täpselt. Ei ole päris nagu majanduslikult hästi nagu kohe ei saa aru. Et jälgisin väga põnevalt, kuidas ta ütles Arenguseire, siis keskus on tulnud välja oma prognoosidega. Aga ta jättis ütlemata seda, et Rahandusministeeriumil on oma prognoos ka ja see prognoos on siis tunduvalt erinev sellest, millest tema räägib. Ehk siis eilses AK-s oli ka täpselt see sama prognoos, ehk siis kehvemal, ütleme, võimalusel juhtub selline asi, et kultuurist ja spordist läheb hoopis raha minema. Õige, jah, nad jagavad ju seda saabunud raha, nad jagavad kultuurile laiali. Olgu, kultuurist läheb raha minema, kuna võib-olla ei tule nii palju raha, aga selleks, et raha nii palju tuleks, peaks siia tulema palju uusi internetikasiinosid. Täpselt. Ja kui ma täpselt nagu tuleb meelde, et Eestis on ka üks internetikasiino valdkonnas tegutsev ettevõte YOLO Grupp, kes just mingi aeg tagasi mainis seda, et nemad väljuvad hallist alast hasartmängu valdkonnas ja jäävad ainult nagu
täiesti selgesse reguleeritud alasse. Mis tähendab seda, et tegelikult Eestis toimiv ettevõte on näidanud, et siin olles nagu ei ole mõtet olla selles hallis alas, aga hall alaks, saad aru, hall ala on tegelikult nii, et mina defineerin, et hall majandusala on selline, et kui sul on head juristid, siis see on seal nagu legaalse poole peal ja kui sul on viletsamad juristid, siis see on illegaalse majandustegevuse poole peal, ehk siis põhimõtteliselt mulle küll tundub, et siin, et saada seda kasvu, et kultuur kasvaks, peaks meil olema selliseid nagu ütleme siis järeleandmisi nende halli ja valge ja tumeda majanduse vaates just hasartmängu osas. Täpselt, et just mõtlesin selle peale, et kui ma saadet ette valmistasin sellel teemal, et kui kõik, ütleme, rahapesu andmebüroo ja maksuamet on seda rääkinud, et täna ei ole meil inimesi. Et maksuametis töötab 10 inimest, kes suudavad siis internetikasiinoseid üldse jälgida. Et Maltal on see arv 200. Ja üldsegi näiteks ma olin kunagi kindlustusmaakleri filiaali juhataja ja selleks toimus kuu aega nagu minu tausta uurimine. Ma ei tea, mis täpselt tegid, aga see võttis kuu aega. Ja kui nüüd me soovime nagu kiiret kasvu saada mingisugused hasartmänge korraldavate ettevõtete arvelt, kui ütled ette, kõiki neid juhte peaks ju ka, nende tausta peaks või nende omanike tausta peaks kuidagi uurima. Et no ma ei kujuta, et see, ja vist ta ise ka on öelnud, et Mäeker on öelnud seda, et tema ei näe seda, tema näeb seda ohuna. Rahapesubüroo juht näeb põhimõtteliselt seda seadusmuudatust ohuna. Jah, sellepärast, et ma panin siia endale kirja, et miks tihti risk avastamata jääb. Sellepärast, et veebikasiinod töötlevad tohutul hulgal tehinguid, mis teeb anomaaliate avastamise keeruliseks. Mis see siis tähendab? On see, et kui inimene loob endale näiteks konto, nagu igasse portaali saab konto luua, tasuta üldiselt saab, ja kui ta sinna sisse näiteks teeb sissemakse ja see raha on saadud kuritegelikul teel, siis tal on võimalik näiteks see raha sealt välja tuua puhtana, ehk siis ta läheb, ütleme seal suvalisse mängu, teeb selle minimaalse panuse, ütleme, ta võidab või kaotab, vahet ei ole, ta võtab selle raha sealt välja võiduna ja kannab selle siis endale kontole ja see raha ongi nüüd, ütleme, legaalsetest allikatest tulnud. Ehk siis, ja kuna neid inimesi on palju, kes seal siis erinevaid veebikasiinosi siis külastavad, siis ei ole seal üldse sellist järelevalvet, et keegi jõuaks vaadata, et nii, me hakkame nüüd kontrollima selle ja selle isiku seda raha päritolu, kuidas see saadi, aga seal on see kirjas juba võiduna. Ja, aga me võiksime veel kaugemale minna, et no isegi kui nende püüdmine otseselt ei ole meile suur nagu oht, et noh, et need toimingud toimuvad kuskil üle maailma, aga no oht on mainekahjus. Mainekahjus tuleb oht on selline, mis võib üle kaaluda meie igasugused edulood. Sellepärast ma mäletan kunagi, see oli umbes 10 aastat tagasi või ma proovisin Saksamaa Bundesnetzagentuurilt, ehk see on siis nende sideametilt saada lubasid ja siis ma tegin seal kohalikega ka äri ja nemad ütlesid mulle ausalt, et kui te olete Eestist, et me usaldame teid, meil on väga lihtne teiega teha ja põhimõtteliselt oligi meie selle äriregistri laivist toimiv äriregistri väljatükk toimis sellele Bundesnetzagentuurile, et teada, et mina olen nagu õigustatud isik ja kõik nii edasi. Aga nad ütlesid, kui te oleksite olnud Leedust, siis me arvatavasti teiega ei oleks äri teinud. Aga noh, me nüüd räägime, et Eesti üritab olla nagu mingisuguse ütleme kasiinoäri keskuseks saada kuskil siin Põhjalas, kuigi meil on teada, et Euroopa Liidus on olemas üks kasiinoäri keskus, milleks on siis Malta ja Maltal, nagu sa ütlesid, on see mitusada inimest tööl ja samaaegselt Maltal tegelikult on see mainega. No, kui sa ütled Malta, sa mõtled kohe mingi, ma ei tea, kasiinod, mingi siuke värk, eks ole. Ja kas me tahame seda, et ütled Eesti, et sa ei mõtle enam, ma ei tea, Bolt või Wise või midagi taolist, vaid sa mõtled kasiino. Et noh, ma ei tea, ja siis edasi kõik muud IT-ettevõtjad samamoodi, kui nad lähevad siis üle maailma oma äri ajavas või investoreid otsivad, siis nagu lisaks sellele, et esiteks meil on siin see Venemaa kõrvalolek, mis on üks nagu risk, siis teiseks on risk seda, et siin on alati võimalus, et see ei ole nagu päris nagu
et see on mingi kasiinokeskus, noh. No järgmine samm oleks juba see offshore keskus, et oleks nagu Panama, kus siis no ma ei tea, ma on igal juhul, see on selgelt lühinägelik, lihtsalt võetakse Eesti 200-st viimast välja, enne kui see partei täielikult likvideeritakse ja noh, ma ütlen, et see on pigem nagu väga lühinägelik ja pigem Eestile kahjulik ja kes teab, võib isegi kuritegelik tegevus olla. Jah, et ütleme siis niimoodi, et 3 prognoosi on ametlikult välja tulnud. Tanel Tein räägib meile sellest kõige paremast prognoosist, mis hakkab juhtuma, et hallid tulevad ja kultuur ja sport saab raha juurde ja see teine, et fondidesse tuleb raha, mis siis hakatakse võimendama. Aga ma tahaks olla ka positiivne, aga Rahandusministeerium ütleb niimoodi, et kui ei rakendu see positiivne külg, siis eelnõu negatiivne külg oli selles, et ametliku prognoosi järgi järgneva 3 aasta jooksul läheb kultuurist välja 13 miljonit eurot, kui peaks rakenduma see negatiivne külg. Ehk siis, et väga võimalik võib olla nii, et meie kultuur saab väga suure löögi, kui tõesti peaks juhtuma nii. Ja kas siis tõesti need inimesed, kes selle seaduse muudatuse algatajad olid, võin öelda ka, kes need olid. Reformierakonnast olid need siis Timo Suslov, Anti Haugas, Tanel Tein, Kristo Enn Vaga, Madis Timpson, Jüri Jaanson, Kristiina Šmigun-Vähi, Stig Rästa, Tarmo Tamm, Kadri Tali, Kalev Stoicetšu, Marek Reinas ja Ando Kiviberg, Peeter Tali ja Toomas Uibo. Need oli päris palju, et enamus nendest olid Eesti 200 inimesed. Ja, et huvitav, et Kadri Tali kultuuriinimesena soovib, et kultuurist raha välja läheks. No kuigi tema arvab, et arvatavasti tuleb juurde, aga see tuleb ju millegi arvelt ja see tuleb siis, ütleme siis kasiinoäri arvelt. No, minu jaoks on nagu kristlasena üldse kasiinoäri toetamine või kasiinoärile mingite soodustuste tegemine on selgelt nagu mitte kristlik tegu ja ma arvan seda, et see on nagu eetiliselt, ka tavaeetiliselt ei ole see asi, millega Eestil tasuks ennast siduda. Et ongi selline värk, et enamus kultuuriinimestel on taevas tume, sest kui Tanel Teini arvutused paika ei pea, kaotab riik mitte ainult 6 miljonit eurot, vaid jääb saamata ka 8 miljonit eurot. Mis on siis aasta, ütleme, praeguste prognoosidega, kui niimoodi edasi läheks. Et ütleme, et... No, ja ma veel tsiteeriksin Õhtulehest Mäekerit, kes on siis rahapesubüroo juht. Et selgitas, et ka aug hasartmängus on rahapesu muster lihtne. Ja raha liigutatakse edasi ilma tegeliku mänguta. Kui rahapesubüroo juht näeb, et seal on nagu selge risk, et no, ma ei tea, võib-olla läheks hoopis mingi parema teema juurde, kuigi vist paremaid teemasid ei ole. Ja, et ütleme... Või lõpetad midagi veel? Jah, et selle teema lõpetuseks ma lihtsalt ütlen nii palju, et Eesti 200 saavutab oma valimislubadused ikkagi täies mahus ära. Sa mõtled sponsoritele antud lubadused? Ja sponsoritele antud lubadused, et nende lubaduste järgi me investeerime vangidesse ja internetikasiinodesse. Aha, no selge, okei. Aga oli eile õhtul oli üks eriti kole lugu veel, et Rahvusringhäälingu nõukogu kogunes ja siis otsustasid Reidi Veidemanni nõukogu esimehe koha pealt tagasi kutsuda. Ja siis sellele jätkus siis põhimõtteliselt see, et 4 ERR-i nõukogu liiget siis lahkusid sealt, nemad ei jätkanud sellega, Veidemann, Varro Vooglaid ja siis veel Sibul ja Pero, kuidas ta oli? Pero Protsev võib-olla. Vadim Pero Protsev Keskerakonnast. Ja nemad siis läksid minema ja siis valis ERR-i nõukogu endale uue nõukogu esimehe, kelleks on Sulev Velder. Ja mis siis tähendab? See tähendab seda, et nad eelmine nädal ütles ju põhimõtteliselt anti instruktsioone, et Veidemann peab tagasi astuma. Ja kuna ta ise astunud, siis põhimõtteliselt ta võeti maha ja võeti partei, ma mäletan, kui ma laps oli, siis oli kommunistlik partei, siis nemad andsid ka instruktsioone ja siis inimesi tühistati, et nüüd tänasel hetkel on siis Reformierakond annab instruktsioone ja siis niimoodi nagu toimuvad asjad. Jah, natukene kummaline on see kõik jäänud, et inimene avaldas oma arvamust
võib-olla jah, tema positsioonist siis tulenevalt ta ei oleks võib-olla tohtinud nii palju avaldada nagu tavalised inimesed, aga siiski avaldas. Tunnustame teda selle eest, et ta siiski seda tegi. Aga et see niimoodi lõppes tema jaoks, et vanem härra lihtsalt kisti avalikkuse ette ja noh, ütleme, löödi risti. No tema avaldas oma arvamust ju isa ja vanaisana ja ta avaldas oma arvamust, et miks afišeeriti isadepäeva saates 2 mehe poolt raha eest omandatud lapsi, mis on nagu surrogaatemadus on põhimõtteliselt tegelikult Eestis isegi reguleerimata või keelatud, aga välismaal vist on võimalik seda teha. Ja noh, ta arvas, et see ei ole nagu õige ja see ei olegi õige. No selles suhtes, et ega siis ju lapsed ju ei tule ju 2 mehest. No. Ja Eestis on ju tore, kui me sooviks, et meil sünniks palju lapsi, sellepärast, et meil on iive langemas ja ma arvan, et see ei ole lihtsalt sobilik. No, see ei ole sobilik, see on mingisuguse väga väike protsent ühiskonnast. No, ütleme, me räägime võib-olla 1 või ma ei tea mitmest protsendist, kes siis soovivad endale niimoodi lapsi omandada, et nende peale üles ehitada terve isadepäeva saade, et selles suhtes pigem oleks pidanud siin mitmelapselisi veresid näitama, aga olgu see näitama või mitte näitama, aga see, et ERR-i nõukogu esimesed avaldas, et tema arvates see ei olnud nagu kohane, no igast asju avaldatakse, praegu avaldati seda, et ei ole kohane, et ta seal oleks nõukogu esimees, no. Et mis siis nendel 2 avaldusel nagu vahet on? Et natukene kurb tegelikult, et kultuuriminister ütles, et tema tegelikult algselt mingi teise küsimusega oli, et tema ei tule vahele sellistele asjadele, aga nüüd ütles, et ta tuli vahele siuksele asjale ja tekitas sellest kohe sellise asja, et kohe tuleb lahkuda ja põhimõtteliselt niimoodi läks. Aga on veel üks asi, mida ma nägin siin selle nädalal oli, et Martin Mölderil oli, ma ei tea, sellist Postimees või, et Eesti valija eelistused, ma ikkagi loeksin igaks juhuks ette, et mis siis Eesti valija eelistused on, et 2025. aasta alguse seisuga siis 89% arvab, et perekonna mõiste alla kuulub leibkond, kus on mees, naine ja lapsed. Nii 87% Eesti kodanikest on seisukohal, et sugu on bioloogiline nähtus. No sina oled meheks sündinud, mina olen ka meheks sündinud. Nii. Siis 72% Eesti kodanikest pooldas põhiseaduse muutmist nii, et rahval oleks õigus algatada rahvahääletusi ning 70% arvas, et rahvas peaks presidenti valima otse. Ja 66% valijatest ei ole nõus sellega, et Eesti peaks loobuma põlevkivi energiast. Kas on praegu nagu kõik need asjad, mis ma olen praegu ette lugenud, ma nagu nii-öelda suuremast väiksema suunas olen läinud, no kõik need on ju põhimõtteliselt meil pea peale keeratud. Jah, ütleme, et ma ei oska öelda, palju meil neid sugusi nüüd kokku on ja kas no, ma ei tahagi teada, selles suhtes, et ma ei oska seda öelda. Ja. Energeetika, poliitika meil nagu nii juba vist, ma ei tea, kas meil põlevkivijaamad üldse enam töötavad, et kas nad üldse on reservis enam? No reservis on, aga ma tuletaks meelde, et no Eesti iseseisvus või Eesti mõnes mõttes Eesti nagu sellise iseseisvuse garandiks on olnud põlevkivi olemasolust. Muidu oleks saanud Venemaa meid kägistada juba ammu aega tagasi, et energia, nii nagu ta teeb energiaga näiteks Ungari koha pealt, et ja noh, see on ikka eriliselt lühinägelik, meil on olemas võimalus toota, eks ole, põlevkivist energiat, loomulikult põlevkivist võib toota ka muid asju, mis on võib-olla efektiivsem, aga see olemasolu, me peaksime veel eriti arendama seda, et meil on alati oma iseseisev energiatootmisvõimekus. Et noh, see on nagu asi. No okei, 59% arvas veel, et Eestisse tuleks ehitada tuumajaam. No muidugi tuleks ehitada, kui meil ei ole muid valikuid. No. Jah, aga tuumajaamaga on selline asi, et seal tuleks ikkagi jääda ja kaasata tõesti need eksperdid tõesti, mitte poliitilised eksperdid, kes on siis, ütleme hobi siuksed tuumajaamaga, mul puudub ka tegelikult tuumajaama koha peal selline, et ma ei tea, kas ma tahaks teda, et Hiiumaale tuleks tuumajaam, kuigi ma käin seal jahil, ei taha, eks ole, aga ütleme, tuumajaam on võib-olla selline asi, mis on not in my backyard, aga nüüd läheb siis järgmine, et 59% Eesti valijatest arvab, et Eesti ühiskond tervikuna ei peaks tegelema globaalsete keskkonnaprobleemidega nagu kliima soojenemine. No ja mis siis on?
Eestis on Euroopa kõige puhtam õhk, eks ole. Meie panus üldse sellesse kliima soojenemisse on nagu niivõrd väike, et me ei võime ükstaskõik mida siin teha. Kliima soojenemine sõltub arengu riikidest, Hiinast, Indiast ja võib-olla siis Ameerika Ühendriikidest ja sellistest riikidest ja siis sõltub meist üldse ja meie ei peaks sellega üldse tegelema, eriti veel kiusama, kägistama oma ettevõtlust ja inimeste toimetulekut. Mis sina arvad, elektriautod päästavad Eestis kliima või mitte? Ei no elektriautod on selles suhtes, et elektriautode tootmiseks on ju selline nagu keskkonnajälg. Rääkimata sellest, et selle tootmiseks vajalikke komponente ei hangita kuskilt mingisugustest demokraatlikest riikidest. Neid hangitakse praktiliselt orjatööjõuga kohtadest. Ja kummaline osa sellest on see ka, et mis ja kuhu lähevad need ära kasutatud komponendid, akud ja nii edasi, et ma ei ole sellest veel midagi kuulnud, et kuhu lähevad need asjad, et kas me leiame mingi linna selleks, kuhu need asjad viia ja unustada või... Ei no me ju teame, kuidas prügiga on. Prügiga on ju nii, et seda ju viidi siin kolmandatesse riikidesse, et tegelikult kõik see isegi kui meie siin arenenud läänemaailmast teeme kõiki neid asju ülima ideaalsusega, siis lõpuks ikkagi juhtub see, et praktikas maailm kannatab, need viiakse kuhugi riikidesse, kes soovivad raha, kui ei viida ametlikult, viiakse mitteametlikult ja et pigem peaks ikkagi nagu mõistusega asjadele lähenema. Ja mis siis veel nagu see elektriautodega, see on nagu umbes nagu energiaga, et me energiaga soovime, et Eesti nagu ei kasutaks põlevkivi, annaksime enda iseseisvuse, energiaiseseisvuse ära, puutuksime sõltuvaks siis, ma ei tea, kas siis USA gaasist ja ma ei tea Norra mingist hüdroelektrist, eks ole. Ja sama on ka siis elektriautodega näiteks Euroopa vaates, et Hiina nüüd ju on ju elektriautode tootmises nagu täielik nagu turuliider. Ja elektriautode selline üldse kogu see samm, et nagu minna, nagu sundida nagu ettevõtteid tootma ainult elektriautosid, põhimõtteliselt pani nagu põntsu Euroopa autotööstusele. Ja minul isiklikult ei ole elektriautot, ma olen sõitnud elektriautodega, mul ei ole nagu midagi nende vastu, aga ütleme, et ma olen selline turusku inimene, et ma arvan, et selle peaks nagu turg paika panna, kui elektriautot tundub, et on nagu väga nagu mõistlik, siis las nad olla, aga mitte nii, et maksti mingit toetusi. Nii, aga liigume edasi. Ja. Meil on järgmine plokk on siis ja mul on see siin ees. Sul on see sama olemas. Okei, väga hea. Jah, et väga hästi. Me paneme siis Eesti poliitikud ja erakonnad lihtsatele telgedele. Ja konservatiivne versus liberaalne. Ehk siis üritame teile vaatajad ja kuulajad tuua väga lihtsalt siis graafikul ära. Tegelikult see oli ka Postimehes. Ja Marko ongi tegelikult koostanud Postimehe siis, ütleme, graafikute siis simulatsioonis siis sellise väikse presentatsiooni, kuidas siis need inimesed siis nendel graafikutel kajastuvad. Ja ma siis sooviks ka öelda, et me vaatame konservatiivsust, liberaalsust ja majanduslikku vasakpoolsust ja parempoolsust ja tihti ongi nii, et öeldakse, et konservatiivsus oleks nagu mingi sõimusõna, et see ei ole mingi sõimusõna, et meie julgesime oma saatele nimeks panna konservatiivne kristlane. Kuigi oli ka mõnid inimesi, kes ütlesid, ei tea, kas tasub seda sõna nime nagu panna, aga ei. Ja samamoodi ei ole liberaalsus nagu otseselt sõimusõna ja keegi oli halb, et kas ta on konservatiiv või ta tahab asju hoida, ehk ta tahab asju hoida nii, nagu nad olid, ehk ta on alalhoidlik. Ja siis, ma ei tea, hakkame siis minema või? Hakkame minema muidugi, saataeg kisub ka lõpu poole, et me peame nüüd selle kiiret läbi käima. Et kes meil siin esimene oli graafikul? Martin Mölder on välja toonud küsimused. Jah, et need küsimused olid, et kas homopaaridel peaks olema õigus lapsi adopteerida? Konservatiiv vastab ei. Ei, täpselt. Kas abielu peaks olema ainult mehe ja naise vahel? Konservatiiv vastab jah. Kas transsoolise õigused on teema, millega riik peaks rohkem tegelema? Konservatiiv vastab ei. Kas Eesti peaks piirama sisserännet kultuuriliselt väga erinevatest riikidest? Konservatiiv vastaks jah. Kas sündimuse tõstmiseks peaks riik tegema rohkem meetmeid? Konservatiiv vastab jälle jah. Kas sõnavabadust peaks piirama, kui see riivab kellegi tundeid? No konservatiiv vastab ei.
Kas on õige, kui naine seab karjääri pere ja laste kasvatamisest ettepoole? Konservatiiv vastab ei. Tugevalt konservatiiv vastab nendele kõikidele küsimustele üsna üheselt ei, jah, ei. Nii. Ja nüüd liigume siis nende telgede juurde, kes siis on kõige konservatiivsemad. Jaa, et siis me võtsime aluseks Martin Mölderi koostatud Postimees hääleandja, mis on olnud minu üks lemmik tööristasid viimased paar kuud. Ja skaala kõige konservatiivsemas otsas, ehk siis vastavalt nendele küsimustele, kus me praegu käisime, on siis 3 nime, kes vastasid kõigile nendele 7 küsimusele täpselt nii, nagu ma praegu vastasin. Ja need 3 nime olid mina, Marko Müürisepp, Jaak Madisson ja Aleksandr Tšaplõgin Keskerakonnast mõlemad. Nii. Ja too siis välja, et vasakpool oli Vladimir Svet näiteks sotsiaaldemokraatidest. Ja, aga tema on nüüd vasakpoolsus, aga tema nagu liberaal, tema on põhimõtteliselt liberaal, aga veel ma võiksin välja tuua selle, et olid need mõõdukalt konservatiivsed, ehk siis natukene mõõdukamalt konservatiivsed olid Urmas Reinsalu ja Martin Helme. Ja põhimõtteliselt nende vastus olid ka täpselt samasugused. Ja ainus erinevus oli nagu sellelt nendelt tugevalt konservatiivsete vastajatega, et naiste karjääri ja pere küsimuses vastasid nii Martin Helme kui Urmas Reinsalu, et pigem ei ole õige, kui naine seab karjääri pere ja laste kasvatamisest ettepoole. Mitte kindlalt ei ole õige, vaid pigem ei ole õige. Nii. Ehk siis see näitab, et Isamaa, Keskerakonna ja EKRE osa saadikuid ei olegi nii kaugel teineteisest, kui meile meedias tundub. Aga see on ainult ühes nagu konservatiivsuse mõõtmes. Ehk siis me võime järeldada seda, et tegelikult on see, ma ei tea, paljud üldse on jälginud seda Postimehe, seda ütleme siis seda skaalat ja kui see tuli enne valimisi natukene välja. Et, ja sinna said vastata tegelikult, need vastused olid kõik need kandidaadid, kes vastasid, nagu isiklikult vastasid, kui olid küsimused, seal olid 7 küsimust konservatiivsusest, liberaalsusest, 7 küsimust parempoolsusest, vasakpoolsusest ja siis olid ülejäänud sellised nagu nii-öelda linna juhtimisega või valla juhtimisega seotud. Aga no, kui me nüüd rääkisime ära nendest konservatiividest, siis me võime ka rääkida, et kes siis on kõige liberaalsemad selle häälekandja alused. No me valisime siit nagu täiesti suvalisi nimesid, kes meile tundus, et nagu oleksid huvitavad. No näiteks väga liberaalne on Signe Riisalo Reformierakonnast, Tanel Kiik sotsiaaldemokraatidest ja Vladimir Svet. Ja nemad vastasid enamasti vastupidi. Nad olid jah homo adopteerimisele. Nende arvates ei, abielu ei olnud ainult mehe ja naise vaheline liit. Nende arvates oli jah, tuleb tegeleda transõigustega. Ja nemad ütlesid ka ei immigratsiooni piiramisele. Nii. Aga siin on üks huvitav nüanss, mida paljud ehk ei tea, et isegi kõige liberaalsemad poliitikud Eestis, nii see Kiik, Svet ja Riisalo toetavad enamasti riigi aktiivsemat sekkumist sündimuse tõstmiseks. Ja Kiik ja Svet näiteks pooldavad pigem ka immigratsiooni piiramist kultuuriliselt erinevatest riikidest. Aga mul on veel siin sõnavabaduse piiramisest, et tänapäevase liberaalsuse paketti kuulub tihti arvamus, et sõnavabadust võiks piirata. Ja kui et sel juhul, kui kellegi tunded saavad haiget ja seda toetavad siis nii Kiik kui Svet näiteks, nemad nagu toetaksid sõnavabaduse piiramist. Aga näete, Signe Riisalo ütleb ei, sõnavabadust ei tohiks piirata. Ja kuigi me nagu rääkisime, Aleksandr Tšaplõgin oli nagu kõige konservatiivsem, sama konservatiivne kui ma ei tea mina või Jaak Madisson, eks ole, aga näiteks selles vasakpoolne, parempoolne majandusvahetes on ta nagu kõige vasakpoolsem. Põhimõtteliselt ta vastas nagu kõigile nagu vastupidiselt nendele parempoolsetele vastustele. Ja kui me mõtleme, et Signe Riisalo on nagu väärtustest parempoolne, vasakpoolne nagu kõige nagu parempoolsem, koos loomulikult Lavly Perlinguga, siis nagu Aleksandr Tšaplõgin on nagu täiesti kõige nagu vasakpoolsem. Me ei pea kogu mõtlema nagu, me peaks nagu neid kahte nagu skaalat nagu eristama, et eristama konservatiivsust, liberaalsust ja parempoolsust ja vasakpoolsust ja kui me natuke lähme edasi, et vaatame siis, et kas Urmas Reinsalu, et kes tema on nagu ikkagi selgelt parempoolne, aga natuke pehmema joonega kui Perling või Riisalu. Et ta on samamoodi, ta on alampalga poolt pigem jah, tema arvates nagu ettevõtete päästmise vastu on ta pigem ei, mitte kindlalt ei. Pensionite eest peaks inimesed ise rohkem vastutama, arvab Urmas Reinsalu, et pigem jah, mitte kindlalt jah. Ja keskkonna arvelt töökohtade küsimustes on ta arvab pigem jah, majanduskasvu kasuks, eks ole. Aga näiteks mina siin olen näiteks Urmasest natuke vasakpoolsem. Ja mul on nagu 2 põhjust, mille pärast ma olen kindlalt riikliku alampalga poolt
ja ma ei poolda majanduskasvu ja töökohtade loomist, kui sellega kaasneb nagu keskkonnakahju, et Urmase vastus siin oli pigem, et pigem ta ei poolda, aga mina kindlalt ei poolda. Et jah, okei. Nii, kas et nüüd ma siis räägin teile 3-minutilise konservatiivse kristliku majandusopiku, et alustan viimasest küsimust, et kas riik peaks soodustama majanduskasvu ja uute töökohtade loomist isegi siis, kui sellega kaasneb mõningane kahju keskkonnale? Ei peaks. Kuna Jumal on loonud kogu loodu ja inimesel ei ole voli seda rikkuda, minu isiklik arvamus, mitte minu isiklik, aga üldiselt usklik arvamus. Jumal lõi maailma ja andis inimesele ülesandeks seda hoida, mitte lõhkuda ja siis rohelise patriarhi ehk siis oikumeenilise patriarhi, kes siis ka meil Eestis on käinud, üks peamisi teemasid ongi vastuseis ökoloogilisele kriisile. Ja seda vastuseisu alustas juba tema eelkäija patriarh Dimitrios. Aga alampalk, räägime siis alampalgast, et vaadake, siin ma olin nagu alampalga poolt, väga parempoolsed olid alampalga vastu, et Johannes Kultsu kuulus kirikuisa 4.–5. sajandil, ütles, et maksta tuleb töötajatele palka, millest saab ära elada. Ja kui sa maksad midagi, millest ei saa ära elada, see on juba vargus ja rõhumine. No siin Lääne kirikuisa Püha Augustinus lisab, et alla toimetuleku piiri palk on vargus. Seega riiklik alampalk on kristlikult põhjendatud, nii et kui keegi arvab, et see ei ole, siis palun väga, siin on kiriklik põhjendus. Nii, aga siis üks huvitav on nagu progressiivne tulumaks ja kõrged maksud, et mida ma olen enne uurinud seoses annetuste kohta ettekannete tegemisega, aga siis Piibli Toobiti raamatus on lihtsustatult öeldud, et sissetulekutest 10% tuleks kirikule anda, 10% tuleks kulutada keskuses ehk võiksime seda lugeda nii-öelda riiklikuks maksuks ja 10% tuleks kohalike ja lähedaste toetamiseks anda, ehk siis me võiksime seda lugeda nii-öelda kohalikuks maksuks. Ja Eesti 22% tulumaks juba ületab seda keskuse ja kohaliku maksu määra, mida Piiblist lugeda saame, nii et mina arvan, et me peaksime minema tagasi 20% tulumaksu juurde. Ja siis, et meil oleks loomulikult sotsiaalmaks aga sotsiaalmaks on praktikas ju tegelikult kindlustus, me kindlustame ennast, me kindlustame endale pensionid, kindlustame seal endale selliseid muid nagu sotsiaalhüvesid ja samamoodi on siis haigekassa või see tervisekindlustus on samamoodi kindlustus. Ehk siis rangelt konservatiivse kristlase jaoks võiks tulumaksu tagasi viia 20% peale ja loomulikult kristlased peaksid 10% vabatahtlike annetustena jagama kirikutele või teistele mittetulundusühingutele. Et seda ja see ei tähenda, ja kuigi te maksate neid makse, siis on ikkagi õige ka annetusi teha. Siis pension. Et siin on 2 poolt, et ühelt poolt usaldus Jumalale, teiselt poolt inimene peab ise ka pingutama, et nii õigeusu kirik kui katoliiklik teoloogia ütleb, et pääsemine toimub koostöös Jumalaga, mitte ainult Jumal üksi, seega ise rohkem vastutama on kristlikult okei, nii et see, me ei pea nagu jääma ainult riigi peale lootma. Erastamine, ettevõtete päästmine, siin ei ole otsest nagu piibeliku käsku, aga minu lemmik on see keisrile keisri oma ja Jumalale Jumala oma, et ma siiski arvan, et siin see on nagu, seda võib siis riik otsustada, aga riik, kes on riik oleme ju meie, meie valime endale esindajaid ja siis esindajad teevad neid otsuseid, et kõik ütleme siis konservatiivne kristlane võib loogiliselt olla natuke vasakpoolsem kui turuliberaal, aga meil on siis veel sinust rääkida, et sa oled meil ka siin nagu endast saad ka natuke öelda, kes sina siis oled? Vot ma ennast niimoodi välja Postimehest kohe ei sisestanud ennast niimoodi sisse, aga sa oled ilusasti välja toonud, et ma olen natukene sinna keskmisest kõvem konservatiiv, eks ju, mõningate vasakpoolsete siis vaadetega, et mis on natukene nagu huvitav, et enda arust võib-olla ei tundukski esmapilgul niimoodi, aga ju siis sa vastasid Postimees küsis su käest küsimusi, sa vastasid endale ju. Kuidagi ma pidin ju ometi vastama, eks ju. Vot, aga üks millega me võiksime siin nagu hästi nagu päeva lõpetada on see, et eile või üleeile, millal siin Pärtel Peeter Pere ütles seda, et tema ei tahtnudki, et lasteaedade tasuta oleksid Tallinnas, aga talle nagu kästi. Nii nagu kästi Keskerakonnast Veidemann, nii nagu kästi Reformierakonna juhtkonna poolt Veidemann maha võetud, nii kästi ka Pärtel Peeter Perel nagu toetada tasuta lasteaiakohti. Ta ütles veel väga huvitavalt, teda ei huvitanudki see küsimus.
aga kui me vaatame seda Postimehe hääleandjat, siis tegelikult Pärtel-Peeter Pere ei ole mingi parempoolne ega mingi vasakpoolne, vaid ta on täpselt sealt tsentris, kus asub ka meie Keskerakonna Janek Mägi. Ehk tegelikult nende majanduslikud vaated selle on ühesugused. No muidugi selle vahega, et Janek Mägi on keskmisest rohkem konservatiivne ja Pärtel-Peeter Pere on ütleme keskmisest ütleme liberaalne, aga ta ei ole nagu nii liberaalne kui Vladimir Svet või Signe Riisalo. Aga igal juhul see oli meie lühikene, proovisime seda selgitada seda sammust parempoolset, vasakpoolset ja liberaalne, konservatiivne, aga soovitan teil ise, ma ei tea, kui veel üleval on minna, vaadata Postimehes hääleandjaga läbi mängida ja siis sealt saate igast huvitavaid asju näha. Sellega tõmbame vist täna selle oma esimesele saatele joone alla. Ja siis järgmine nädal uuesti samal ajal ja järgmine nädal me räägime teile, et mis siis on, et mis selle Euroopas, et kes on seal, mis parteid, kes kuhu kuulub. No ja järgmine nädal muidugi peate olema juba ootamast, et seal on väga huvitav, et Keskerakond on nagu, ta on nagu bipolaarne, et järgmine nädal saate teada, et kuidas Keskerakond on bipolaarne Euroopa poliitikas. Teiega oli Marko Müürisepp, Hans-Krist Loime ja kohtume juba nädala pärast.